Arta kave pen biri kemong. Karbi Anglong to arta kave atum biri kemong atum si ke-ong. Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Okay, neli non along video vangve tame arding tanglo, 1 month, 2 months bak dolo video vangve di. Phone sitame me, new phone avedet ma di, phone mane meme ma video vangve di tilo. Anke pini a-content pu tame chethan nang senang, mane video vangve ta ari ding ulo, tam tame ningje theke te ya le. Kadokave ta mesen salang bo ni subscriber atum ta di. To ke apor thihek pen ison alam chethan senang pini a-content tame. Okay. Arta kave pen biri kemong. Karbi Anglong to arta kave atum biri kemong atum si ke-ong. Mo ke cancer akeso longlokpo, please, lasi biri kemong atum stop. Lasi ilitum ove kimi atum biri hor lahai dunjut des kimi, mane lahai pen ajok, mane charli tame paphrang pre dalo, lasi neli pen dem bu abang ke mane ke biri kemong hor ason abang dunjut des si, neli pen ke la-an si puthek jotpo. Ya video pudang te la-an si kangtonlo, nangsi channel along akimi lang pulote like, share, comment, subscribe ik tha. To mo next video le chetong thulong nang.